Kalombo mwanyi mwanangana. Mwane Maria Masi. Musono tunevu chizungo hanze tunamona nyipemba mumutwe tushiku nyingika ngo yika yize ya solo katango la msono. Ane akije hamilimo ya zambi nataka nisamyaka makunyari itano. Mwanyi. Jejize msono kupalo wa zambi. Naza ngangango mtama mwika amo kufugela eswe. Ewa. Kalemba apia uno kuyani kunwa yena yuflaringa umo mwene wa manyi na chukubulila chetu kuze kuroma mwanyi namusonekena nga mukanda hakuwa felicitation hakuwa mukanda kuli mwonchi na gangala katika miaka 25 tevile koko ni uno mwanyi mukachija miaka 20 ni miaka 5 no abalika fambengo no abalika nga miaka lume ya washini ya upikalo wekanyu makekeka no heteta ngola msono kama takashika mi tatama ubikano mungi ewa mahali katika ubikano mungana mbekuja kana ngo yena mwana mutu uli hakatika mingonga ni tumfanda mwanyi yena yotu mingonga ni tumfanda yena izi tunende jize chene batu na kikolesa mwanyi bachizo na henda hano myaka 25 ewa mwanyi chene tena kulizambia kwa hanga ngoke selena matangwa mwanyi hala pwila dijidi kamunu hana kuliwaza na nuhakaula kanda chitakanisa miaka yino atakanisa kanyayo alikoleze mwanyi mulimo ya zambi chatamba kukwani uchunji ewa fatulo handa ubwako mwanyi toshika nito henda kunyangalila twechanga ufatulo taiza hapo malambanyi makako wazakula ewa hala pya mihinu disolole munjanja na nutala kanamona keshiku nyingika ngo iya yoze anahanjika neni ana yapuli Padre Kashilemba mwanyi Kongo Demokratika ewa nguli hanjiza Kongo Demokratika ni Angola mwanyi chifuti cha Kamako mwanyi kaitaka tembo ewa yanu enu lini sapi ya kunjilanyi kutoka cha Angola ni Kongo munda lume sulo lume hakunjila lume ewa mwanyi tunasa munga chokwe moyo unji azengwa minwa mona kamba mwata Keshilemba tridon yoze tunamengo kafunga wanzambi kataka nisa miaka 10 ni miaka 5 hamlimoza la liwa nzambi hincha shiko keshika akula tome nzambi amokese na matangwa au no mashimbo esumta yaze femwe nao katoto kalidishaka jumani fumu